¿Qué tal, amigos? Buenos días. Gracias por acompañarme a partir de este momento en este en vivo. Saludos a todos. Quiero contarles un poquito sin entrar en detalles, porque no es mi intención. La experiencia que viví ayer, que fui con mi esposa y mi hijo a ver la película Sonidos de Libertad. No voy a contarles la película, así que no se preocupen, pero creo que es mi responsabilidad hablarles de la película sin contarles la película. Y lo hago con el fin de motivarlos para que vayan a verla en cualquier sala de cine, no importa. Yo no tengo compromisos con ninguna sala de cine, ni estoy haciéndole publicidad a ninguna sala de cine. Pueden ir donde ustedes quieran. Lo importante es que vayan a verla, para que entiendan un poco este serio problema que enfrenta el mundo en este momento. Y yo, cuando llegué a casa anoche, me puse a escribir en Instagram alguna reflexión y decía: dolor, rabia y tristeza, frustración, impotencia, ira son algunos de los sentimientos que me embargan, decía yo en mi escrito, en este momento, luego de ver esta extraordinaria producción cinematográfica, que no es algo de Steven Spielberg, ni de los Super Amigos, ni el Agente 007, no, nada de eso. No me refiero a extraordinaria por lo costosa o lo gigantesca de la producción, no. Me refiero al mensaje, al contenido, al fondo de la misma. Una producción de Eduardo Verástegui, en la que se relata cómo opera el tráfico de menores en todo el mundo. En todo el mundo. En esta oportunidad, la historia nos cuenta las experiencias de un valiente ex agente federal de los Estados Unidos. Su nombre es Tim. Y cómo arriesga su vida en varias oportunidades hasta llegar precisamente a adentrarse en este mundo, no solo como agente federal, sino como padre de familia. Creo que tenía 6, 7 hijos y una muy hermosa esposa. Y él fue adentrándose tanto en esto y asumiendo como suyo este problema, que llega el momento en que logra rescatar a decenas de niños, precisamente, que estaban presos, secuestrados por estas organizaciones criminales. Otro personaje que me llamó la atención en la película fue el vampiro, un hombre que había estado inmerso en el mundo del tráfico, de la droga, del narcotráfico, y que había estado preso. Y fueron ellos dos, Tim y Vampiro, durante el desarrollo de la película, los que jugaron un papel sumamente importante en descubrir todo lo que ustedes van a ver en la misma. Y me quedo con algunos mensajes. Cuando Vampiro le dice a Tim, en ese momento en que el policía, en que el agente federal casi decide regresarse a los Estados Unidos y dejar todo,
lo siguiente: cuando Dios te dice lo que tienes que hacer, no puedes dudar. Y muchas veces Dios nos dice a nosotros lo que tenemos que hacer a través de la conciencia, a través de un mensaje que nos pone a reflexionar. Y nosotros nos sentimos tan poderosos, tan autosuficientes, que no le prestamos la atención. Y aquí Tim escuchó al vampiro cuando le menciona esta frase, y eso lo hace tomar una decisión en su vida que salvó vidas. Otra frase impactante que me llegó: los hijos de Dios no están a la venta, refiriéndose a los niños. Y miren esta también: una bolsa de cocaína, un paquete de cocaína se vende una sola vez. Un niño se vende 5, 6, hasta 10 veces al día. ¿Qué podemos hacer?, me preguntaba yo anoche. Y le preguntaba a mi esposa y a algunos amigos con los que fuimos y con los que nos encontramos a la salida del cine, para ser parte de la solución de este problema. ¿Qué hacer? Si esto es una organización internacional conformada por criminales y enfermos. Y yo me ponía a pensar, ¿qué hago? ¿Qué hacer? ¿Cómo contagiar a la gente? Lo primero es, vayan a ver la película. Vayan a ver la película. Lo segundo, proteger, cuidar a nuestros hijos. Cuidemos a nuestros hijos menores de edad y démosles las herramientas necesarias para que estén, ojo, chispa, preparados para enfrentarse a una situación de esta naturaleza. Aquí en Panamá yo me ponía a pensar anoche, ¿cuántos de esos niños que han desaparecido y que no han sido encontrados no estarán siendo parte de la larga lista de niños que han sido precisamente secuestrados por estas organizaciones y sacados del país? ¿Cuántos que nosotros conocemos y otros que ni siquiera conocemos? Que nosotros conocemos y otros que ya se nos han olvidado, señoras y señores. Entonces, cuidemos a nuestros hijos. No dejemos a nuestros hijos en manos de desconocidos. No confiemos en la gente. Por otro lado, yo me ponía a pensar que es necesario que las instituciones, los organismos de seguridad a nivel internacional se unan para luchar contra este problema que no tiene fronteras. Esto debe ser una preocupación de todos, hombres, mujeres. Los países internamente deben aprobar sanciones severas contra toda cadena de integrantes de esta red, de esta organización criminal. Todos. Una organización que maneja billones de dólares, estimados amigos, y que tienen el apoyo y el respaldo de gente poderosa que están enfermos. Y eso va desde aquella persona que desde su computadora comienza a trabajar en el tema de la pornografía infantil, hasta aquel que vende, aquel que alquila a niños, aquel que identifica, aquel que se los lleva, y evidentemente el que
abusa de los niños. Y hay gente en todo el mundo y de todos los niveles sociales. Y por eso estoy hablando de billones. Y gente de alto poder económico, de mucho dinero, que son tan pobres, pero tan pobres, que lo único que tienen es dinero. Porque para tú abusar de una niña o de un niño, tú no tienes alma. No tienes alma. También la oración es muy importante para los creyentes. Oremos por estos niños para que sean liberados y podamos poner punto final a este mundo de maldad en el que estos angelitos, señoras y señores, angelitos, les toca vivir una vida peor que la muerte. Viven una vida peor que la muerte. No hay edad. No hay edad. Aquí vimos a un caso de un menor, de una menor de 6 meses o 3 meses, no sé cuánto, que era abusada por, no sé si era padre o padrastro, aquí en Panamá. Entonces, yo creo que esto es una tarea que nos compete a todos. Y lo primero que debiéramos hacer es ir a ver la película. Me extraña que las salas de cine no estén repletas, llenas. Esto es una inversión. Esto no es un gasto. Y si su hijo es mayor de 13 años, llévelo. Y si su hijo es menor de 13 años, cuéntele lo que usted, en resumen, vio en esta película de Eduardo Verástegui. Pero tenemos como sociedad que activarnos y hacer algo, porque ustedes no saben lo difícil que fue para la producción de esta película, no solo producirla, sino proyectarla, porque grandes intereses en la sociedad, en el mundo, estaban tratando de impedirlo. Así que, y no es una película que hay que verla con los ojos cerrados, así como vimos muchos. A mí me tocó La Pasión de Cristo. No es por no son las imágenes, no son las escenas. No, lo importante aquí es el mensaje de cómo opera todo esto y del trabajo que hace precisamente este agente federal, que luego se convierte en exagente para desmontar, desarticular esta red en Colombia. Imagínense ustedes en otros continentes, en otros países, siendo Estados Unidos uno de los principales consumidores de esto. La pedofilia que hay en el mundo es horrible. Así que los invito a ir a ver la película. Yo pagué por ver la película. No estoy anunciando ni publicitando nada. Yo pagué por ir a ver la película. Así que esto no es publicidad de nada. Es un mensaje. Vayan a verla, hagan el esfuerzo y véanla con una mente abierta, con una mente crítica, y lleven el mensaje a casa, al barrio, a la comunidad, al trabajo, a la escuela, a los pelados, para que de una vez y por todas le pongamos punto final a algo como esto. Gracias, y reitero, espero que vayan a ver la película. Es algo que estamos viviendo no solamente en el mundo, aquí en Panamá también. Entiéndanlo, señoras y señores. Así que gracias, y cualquier comentario, yo voy a dejar este video en mis redes. Hasta luego.